Desa wisata merupakan suatu bentuk integrasi antara atraksi, akomodasi, dan fasilitas pendukung yang disajikan dalam suatu struktur kehidupan masyarakat yang menyatu dengan tata cara dan tradisi yang berlaku. Sistem pengelolaan destinasi wisata alam air terjun Pengantin adalah kegiatan ekonomi berbasis masyarakat. Kelompok swadaya masyarakat Tirta Hargo Kencana sebagai lembaga pengelola dengan cara bekerja sama dengan semua pemilik lahan di sekitar wisata dan parkir. Desa Wisata Hargo Mulyo atau Air Terjun Pengantin menawarkan suasana pedesaan yang didominasi oleh penduduk yang bermata pencaharian sebagai petani, peternak, dan pembudidaya bunga. Kehidupan penduduk pedesaan yang berfalsafah Nrimo ing Pandung mampu menarik perhatian pengunjung untuk merasakan bagaimana kehidupan yang bersahaja dan bersahabat dengan alam. Air yang jatuh dari ketinggian menyerpih menjadi buliran-buliran bening. Air terjun Pengantin warga lokal menyebutnya. Ia menawarkan sejuta keindahan. Desa yang terletak di kaki pegunungan Lawu Utara ini adalah Desa Wisata Hargo Mulyo, Kecamatan Ngrambe, Kabupaten Ngawi. Pesona alamnya membuat mata betah memandang. Langit menjadi batas antara keindahan dengan keindahan di balik bukit lainnya. Suhunya yang sejuk, keramahan penduduk lokal yang menyapa hangat, membuat orang terpukau menyaksikan eksotisnya alam di kawasan ini. Dengan cerita mistisnya, air terjun Pengantin semakin membuat sejuta tanya orang yang berkunjung ke wisata ini. Selain air terjunnya yang indah, terdapat sebuah peninggalan rumah batu atau omah watu yang masih berdiri kokoh tak lapuk dimakan usia. Omah watu juga menjadi daya tarik tersendiri bagi wisatawan. Rumah batu yang dibuat oleh seorang petani bernama Hartomo pada tahun 1970 merupakan peninggalan mahakarya sekaligus sebuah aset desa wisata di kawasan air terjun Pengantin. Rumah batu ini mungkin bisa dikatakan hampir tak dimiliki oleh daerah lain di Indonesia. Rumah batu karya seorang petani desa yang tak mengenal pendidikan formal mampu membuat decak kagum para arsitek kekinian. Dengan peralatan sederhana, batu besar yang berserakan di pekarangan rumah dipecah dan ditumpuk ke atas menjadi sebuah bangunan dinding rumah. Bangunan rumah yang terbuat dari pecahan batu tersebut mampu menunjukkan nilai sejarah nenek moyang tentang arsitektur Jawa yang penuh filsafat. Sejarah kebun teh Jamus Ngawi pada awalnya merupakan perkebunan milik kolonial Belanda yang dibangun tahun 1886 dan didirikan oleh pengusaha Belanda bernama Van der Red. Perkebunan teh ini mengalami pergantian pengelola beberapa kali selama masa penjajahan hingga setelah kemerdekaan Republik Indonesia mulai tahun 1973 hingga saat ini perkebunan teh Jamus dikelola oleh perusahaan swasta. Kebun teh Jamus Hargo Mulyo berada di sebelah selatan desa atau berbatasan langsung dengan Desa Hargo Mulyo atau berada di kawasan air terjun Pengantin. Kebun teh ini merupakan wisata alam yang masih alami. Kita disuguhkan dengan hamparan kebun teh yang luas membentang hijau. Suasananya sejuk dan damai. Di lokasi desa wisata ini juga terdapat kawasan perkemahan untuk para wisatawan yang ingin merasakan suasana asli pedesaan dengan hidup di alam secara langsung dengan dikelilingi oleh kebun teh yang memberikan suasana khas pedesaan. Agrowisata bunga krisan di lereng Gunung Lawu Utara di kawasan air terjun Pengantin semakin menambah sempurnanya keindahan alam di Desa Wisata Hargo Mulyo. Kawasan agrowisata Kebun Bunga Krisan merupakan inisiasi tokoh dan pemuda warga desa setempat untuk mengoptimalkan potensi daya tarik desa selain keindahan wisata alamnya.
Bunga yang ditanam di sebuah lokasi greenhouse di persawahan ini justru menambah eksotisnya alam pertanian desa. Di sentra agrowisata Bunga Krisan, pengunjung dan penggemar bunga dapat memetik langsung dan menikmati keindahan bunga krisan yang mulai berbunga. Jabal Kadas. Jabal Kadas merupakan sebuah bukit yang masih berada di kawasan air terjun Pengantin, Desa Hargomulyo. Di Bukit Jabal Kadas ini disemayamkan patih Ngawi bernama Ronggolono. Ronggolono sekaligus menjadi leluhur warga sekitar kawasan air terjun Pengantin Hargomulyo. Oleh warga, bukit yang dikeramatkan merupakan saksi dan kemegahan kota Ngawi kala itu. Tak hanya itu, Bukit Jabal Kadas Makam Patih Ronggolono merupakan salah satu destinasi wisata religi di mana setiap bulan Suro atau Muharram, Bupati Ngawi beserta jajarannya melakukan ziarah makam di tempat ini. Nah, sungguh sempurna keindahan alam yang diberikan Tuhan di kawasan wisata air terjun Pengantin. Di tempat ini pengunjung dimanjakan oleh keramahan warga. Untuk itu, keterlibatan pemerintah daerah dan desa sangat diperlukan guna memfasilitasi dan memotivasi masyarakat sebagai pelaku utama pengembangan desa wisata. Karena masyarakat atau pemuda setempat lebih memahami tentang fenomena alam dan budayanya, sekaligus menentukan kualitas produk wisata yang ada di desa wisatanya.